Kok bothoma wngkha, bwskango 1434 Tipra era eba Tring, 1434 Tipra era eba Tring. Haste gwnangwi hohom dodom khlai palainani bagwi jotono luar jima khailai tongo. Phiya ta khlaini simi khai chwng MFK kisa kubun yapri chwng senani bwkhak thang tongo. MFK o samungno yago rommani, MFK achaimani bisiono chwng o Tring celebration bo khainani chengo. 2004, 2004 o MFK achaikha, a bisini simino chwng obo chini kaisa yearly calendar o chirok khibukha, jehetu omo chini laibuma bai kwrwngjak hinwi. Tipra bisi kwtal. Tei sei 2004 ni simi continue thaklaiya sema jora, that is 1433 Tipra era Tring bisi kwtal chwng khlaikha. Belai khe uanama singcha hohom dodom khatwng khajani bisingtwi chwng khlaikha. Yaphangni simi sema jora khaina thangtani chwng kwcharo kwbangma kwpal birimani kothomani kok sai kulpaiya. Kasujakma bo tongkha, sejajakma bo tongkha, kok ya kok sajakma bo tongkha, kok bo ma salaikha. Phiyaba tabuk chwng nai naikha, a kebengnairok twrwk twrwk borok usulwi thangbaikha, usulwi thangmani logi logino borok bujina bo rwngkha, bujina bo sikha, ebong sai bo mankha. Tabuk aswk tai kok bangnani nanglai liya. Haini bagwi haste gwnangwi tabuk tai sana nangliya, district level, sub division level, club level, kami level, abo hai khlai tabuk lekha jumpa kwrwi Tring panda khailai tonglaikha. Khe taklai bo haino kwbangma jagao kotor chikon lekha jumpa kwrwikha. Hakhe chwng taklaini simini uansukha je khatwng ri mankha bisi kwtalno khainani bagwi. Abo kaisa ekta dhap chini successful hwnwi mano. Phiyaba chwng nok brum brum chini talhing 1 tarik hai khe ba Tipra era Tring bisi kwtal no nok brum brum chwng kubunni bisi kwtal palaima hai khe bwkhao habri maya kho. Abono chwng teibo kaham khe khatwng rwnani bagwi teibo kha hap rwnani bagwi chwng MFK ni wngwi taklaini simi khai talhingni puilani sal bisi kwtal 22 tarik December chwng kaisa program ayojon wngkha, jugali khlaikha, kotor khaino khainai, o jagao tongnai chini food festival tongnai, seminar tongnai, paithago hwnkha khe hukumu pandarok tongnai. Obo 21 tarikni horo khaimani bai baksa no wngnai. Tamo khe chwng bisi kwtal hisabe salo chwng taini dino khaisinai. Abono sobse nangkukmani ba. Omo hai khe khaite khaite chwng jotono nok brum brum. Jemon udahoron sorup, chini kami amchaio chwng nugo, jeswk kwrwi bikhra bol phalwi tongmani phano, Banglani Noboborso hwnkha khe no, o khana chini Banglani Noboborso bisi kwtal. Tok masa phano rathar chalaio, a masa phano romwi chalaio, bajan a masa phano pai chalaio. Abo kebono kebo tai sana nangya, dagina nangya. The same, Ingrejini bisi kwtal haino, 1 January hwnkha khe no, abo jotono khatung khajani bisingtwi khlai ri kwtal chumda chumlaiwi chamung kaham pai chalaio, kebono kebo dagina nangya. Phiyaba o chini baithangni no khai chwng khawari maya, kaham khe poito chari maya wngsukmani bagwi chwng nok brum brum khaisugwi maya kho. Phiyaba tabuk chengkha. Hwnkhe abono teibo kaham khai mojbut khlaiwi chwng MFK no tabuk chengsinai. 22 tarik chini Tring bisi kwtal. O Tring bisi kwtal dino no chwng panda bo khaisanai, chamung bo chasanai, ri kwtal, chum kwtal bo chumsanai hwnwi uansugwi chwng taklai omo hai khe step nalaha. Kha khlaio chwng obo hai kheno continue khlai thanai. Thangwi chwng bebak hasteni tongnai chini takhuk bukhuk chwngno koinai. Omo hai kheno nok brum brum chini bisi kwtalno borom rwui hamjagwi bo palaina wngthun. Aboni bagwino chwng taklai khe juda khe khainani bagwi siddhanto nalaikha. Hai phano taklai jekhane jekhane chini Tring bisi kwtal panda kotor wngwi tongo, chwng o jagao je khainairok ringkha hwnkhe chwng borok rohornai. Chini MFK ni adong song oroni resource person wngwi borok thangwi manjak bainai. Tinini chini kaisa executive meeting o chwng abo hai siddhanto nai paikha. Ta aboni bisingo chwng kisa sawano joto jaga jotoni bumung sai man glak. Poilano Yathek Bara, abo khe Athaibari hinwi sinijago Khowai. Oro chini MFK ni khoroknwi chwng adong rohornai, borokno oro guest wngwi thangwi manjaknai MFK ni wngwi on behalf of. Aboni ulo tongo 20 tarik, abo khe Tulasikhok. Aro bo haino borok chwngno kwchar kha, chini MFK ni adong wngwi thangnai. Borok bo aro thangwi guest wngnai, adong wngnai, abo borok MFK hai kheno borok aro thangwi borok baksa miliwi a bisi kwtal palainai. Aboni yagulo teibo rohorjaknai chini borok tongo. Kha Kwtal Club, Goria Sadhupara, Sumili Hati. Aro bo chini MFK ni borokno borok kwchar kha, ebong chwng abono respond rwkha, chini aro, chini adong song aro thangnai. Nandan Nagar, Agartala, oro bo haino kotor khe khainani nai tongo. Aro bo haino borok chwng bai kwrwng kha, borok sankha chwng chini adong songno rohornai. Aboni yagulo bo tongo Ratanpur. Tamo Konaibari, Takarjala, Youth Club, Sumili Hati. Abo hai khe yang South, ayang North, kwbangma jaga tongo, chwng aswk tini aswk kwbangma bwtang aswk sagraliya, hwnkhe borok bo chini aswk bangthai eba joto jaga sanphano chwng rohor manglak, haiphano chwng nang hwnkhe chwng material chwng pathoknai, chini boirok chwng rohor bainai, chwng jekhane tring khlaio borokno kebono kotor kebono chikon chini mokolo kwrwi, chini mokolo borok jotono baksa soman, ebong soman chwng borokno respect khlaio, soman chwng borokno borom rwo. Aro bising chini MFK ni torof theke wngwi kaisa koimung, chwng abo bisi ba bisi dok swkangni simino chengwi phaimani, sai phaimani. Hopung glangsa ai program khaimani kwbangma borok abono chajaknai tongo, chajaya tongo. Haiphano yok yok kukya chwng khlaima tongo. Aboni karon wngkha, chwng state level hwnwi jokhon khaikha hwnkhe belai khe hakchal, hakchalni hachwk beserokni bororok phailaio, bwrwi bwsa, cherai bwsa. Hwnkhe aborokno jodi chwng horni 12ta jora khlai yakar rwkha hwnkhe borok thangnani belai bejua wngo. Hwnkhe boni kokno uansugwi chwng yokya kukya khlai ma phaikha. Boni bagwino chwng bar bar sao, state level chwng khaiyaui jani ja amchai, jani ja area no twi khaikha hwnkhe aro horni 12ta jora bisi kwchamno nairwgwi paiwi bisi kwtalno yachagwi chati phwnanglaiwi baji potka soklaimani yagulo pandano mwthagwi rwkha khe baki muktwi bo tei horna nangliya, hwnkhe borokni tongmung bo kisa derama tongmani, a deramung bo tei wngliya. Hwnkhe joto digano safe side tongo hwnwi chwng abo uansugwi a 4-5 bosor swkangni simino chwng koi phaio, tabukbo koi tongo, teibo koinai, taklaibo haino, taklai jokhon panji paibai kha ba, abono khlaisuk maya phano je mannai sombhob hwnkhe 12ta jora khaiwi yakarnani wngthun, phiyaba bwskangni bisi rokni simi hwnkhe puilani simino kok chaplaiwi, puilani simino awai khaiwi chwng horni 12ta jora bisi kwchamno nairwgwi rohorwi bisi kwtalno yachak sokmani ulo pandano pairwkha khe belai khe chanai, jotoni bagwi kaham wngnai hwnwi chwng kha khaio. Abono chini koimung tongnai. Hakhe tai tang, tai sanani to aswk tai.